Hamma-hammaga salom akalar, sizlar bilan man o'sha Zuhid Uzaba va bugun sizlar bilan bitta kanalimizni reklama qilsam bo'ladimi akalar. Bu kanalimizda Minecraft 1.18.002 versiya o'ynaydiganlar bo'lsa, bemalol kirishinglar mumkin akalar. Va bu versiyamizda ko'pchilik bor, mana 296 zerikmaysizlar akalar, mana har xil, mana, ну, versiyada tashlab turishadi akalar. Avvalambor hammanglarga salom, yana bir marta mana mani kanalim. Bunga ham kirib obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman akalar. Mani kanalim. Faqat men hozir boshqa akkauntimdaman akalar, bo'lmasa man bitta nomim chiqardi. Va bu yerda zo'r-zo'r modlarim bor. Qani unda kiramiz, ko'ramiz. Nomi описание bo'ladi. Mana hozir men, yo'q, bundoq qilib nusxasini, mana pastga chiqyapti. Hammalarni nusxalash. Mana nusxasini oldim va bu kanalni nusxasi. Bemalol kiring, mana video chatda ham gaplashyapti akalar. Xullas akalar, hammaga xayr, sizlar bilan Zohid Uzaba bo'ldi akalar. Hammaga rahmat.